Фӕлхасгӕнджыты барты хъахъхъӕнынад, фармацевтикон дуканиты дасдзинад, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн льготӕтӕ ӕмӕ букмекерон компанитӕ ивар кӕныны фӕтк. Уыцы фарстатыл радон ӕмбырд ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны парламенты уӕнгтӕ. Ныр букмекертӕ спорты райрӕзтмӕ се вӕрӕн куы нӕ бахӕссой, уӕд сӕ 30 милуан сомы бӕрц ивар кӕндзысты. Медицинон хосты зилдухы уагӕвӕрд дӕр фӕкарздӕр. Закъоны сӕрты чи ахиза, уыдоны ӕфхӕрдзысты ивары хуызы, кӕнӕ та сын сӕ куыст науӕдз бонмӕ фӕуромдзысты. Мониторинджы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ интернеты ис, тыхджын хостӕ нӕзакъонӕй кӕм уӕй кӕнынц, ахӕм 700 сайтӕй фылдӕр. Советы уӕнгтӕ дыууӕ хъӕппӕрисыл дӕр уыдысты иузӕрдион. Чи рахицӕн, уыцы бинойнӕгтӕн ныр федералон закъонмӕ гӕсгӕ ис социалон ӕххуыс ӕххуырстады хицӕн бадзырдтӕ бафыссыны бар. Хӕсхъӕд чи нӕу кӕнӕ йӕ рӕстӕджы мгъуыд кӕмӕн фӕци, ахӕм хойрӕгтӕ уӕйгӕнджытӕн та сӕ продукци исдзысты. Бадзырд хъуамӕ адӕмы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕдасдзинадӕн фӕахъаз уа. Бӕрнон кусджытӕ ӕркастысты республикон закъоны проект о статусе горных территорий, зӕгъгӕ, уымӕ. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы закъон йӕ тыхы нал ис. Уымӕй уӕлдай ма федералон закъонӕвӕрдимӕ быцӕу кӕны. Ӕдӕппӕтӕй парламенты ӕмбырды ӕрныхас кодтой дыууын аст фарстайыл.